ciek mi ci kɔn rɔ̱dan mik ɛ tämɛ ci wec cɛ cop kɛ ci kumɛ cɛ cop kɛ mëë la cier mi nan kɔn ɛ nɛ thil kumɛ kä mi dɔ̱ŋ thil mi jiäl kɔn rɔ̱dan. Ciɛ wä nɛnɛ ci kɔn bä gua̱kɛl. Ŋän ŋän an dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ yɛn ji̱ wec in di̱i̱t cɔal i̱ Wulay Wecdɛ kɛ Arabi mi la la̱r kɛ nɔ. Ji̱ Unity State wecdun cɔal i̱ Unity State. Dee kɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö yɛn dee yɛn nɔni unity rɛydɛ. Kuëë thun duël mi nan te yɛ bɛ lɔ̱ŋ la ɣöö kuëë kun del kɛ kɛ del mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö thokdun ca ba̱ny piny gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔ. Kun nɛy lɛ go̱r ɣöö bi nɛy bɛ liŋ ɛn tɛmɛ. Ala ti kɔn kuɛn yɛn kɛ kɛ kuëë. Ga̱a̱c kɛ wi̱cda. Mi ci rɔɔdɛ lot, please. Cuarɛ community. Ɛn daanɛ la community dun yɛn ci Bentiɛw. Cuarɛ jɛ pär wi̱c. Ɛ cäŋ ci ga̱a̱k kɛ Bentiɛw mi ciek ɛ ji̱ ŋäcni ɛn i̱ gɔaa ɣöö nɛnɛ ɛn thar jiath liey. Ci ɛn li̱c inan. A dhɔru. Ro̱ŋ ithin. A yɛn tɛɛk ɛ thok duëël kɛ ɣöö thilɛ wec mi la teni thok duëël kɛl thin. No. Thilɛ. Ni ɛn kɔn lɔ te la nɛ rɔ̱da ɣöö nɛnɛ. Ikɛ kɔn county ni da̱ŋ diɔ̱k. Mi wä na thun i̱ duël i̱ thun duël i̱ kɔ cakɛ dee luäŋ kɛ kuën. Cakɛ wä käm ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɔp kɛ nɛy tɔ̱ ba kɛ cɔal ɛ wanɔ. Gua̱a̱th mi cuɔp kɛ nɛy tɔ̱ ba kɛ cɔal ɛ wanɔ. Gua̱a̱th cuɔp kɛ nɛy tɔ̱ ba kɛ cɔal ɛ wanɔ. Cakɛ rɛk kɔ cu jakä jɛn wa̱a̱t. Ka köpɛ kɛ Nyirol kɛ na̱a̱n diɔ̱k. Lakin ti nɛy kɛ thun duël i̱ kɔ ti te nɛy thi̱n ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Te raan ni kɛ section mi bɛ thi̱n. Tɛkɛ luaak mi kui̱ni luaak dɔ̱diɛn. Kui̱ni ɣöö köpɛ tɛdi kä tɛkɛ ŋän myself. Kuɛ wa̱a̱t. 100% ŋäcdä kɛ lɔɔk raar pekɛ kä kac kui̱. A yäŋɛ ni Laŋken ka̱n mi nɛn kɛ waŋdä. Kä ca dee lar i̱ ciɛ ŋän nyɛ lɔkä. Lakin mi kuecä jɛ ɣer yamɔ. A kuecä jɛ ɣer yamɔ. Cɛ bi guiy ɣöö ciɛ dhɔra. Cäŋ la liɛŋä ti kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ thi̱n nɛy ti tekɛ nɛy, nɛy ti tekɛ nɛy. Kɛ nɛy ti wa tɔrɔ lat kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ tɛkɛ mi ciɛ ca lo̱k kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k tɔ ciɛ kɛ nɛy da̱ŋ wan tɔ ciɛ community kɛɛliw. Mi cɛ rɔɔdɛ lot ala kueeth ɛnan ɛn te thi̱n. Kä yɛn a kap cuɔ̱ŋ. Ala ɣöö mi jiee mi wuɔc kɛ jɛ ca ila wuɔc kɛ kɛ ci na rɔ tɛk kɛ thilɛ thok duël kɛl mi bi South Sudan wä thany. Kä kɔn diaal thilɛ. Kɔn diaal ɛ kɛn ro̱ŋ kɔn thi̱n in South Sudan. Nɔmɔ dɔ̱ŋ ba la̱r yɛ mɛrɛ ta̱a̱dɛ mɛ pa̱a̱r mɛrɛ ciaŋ guiy. Kä män kɛ nɛy ti la lueekɛ min ba la̱r yɛ yɛn wunä. Män la lueekɛ kɛ ji̱n mi ti kɛ ciek. Mi cɛ gaak ci wi̱cdɛ rɔɔdɛ kɔn. Ɛnɔ ɛ cɛ tekɛ ti bɛ lat kɛ in social media mɛ ruac ram kɛ internet kä ŋun wä kɛ läni. Deri dun lo̱ lo̱n gua̱d mi ciɛ lo̱ thi̱n di lɔ wä deri yɛ kuëth carɛ ɣɔw deri yɛ kuëth carɛ ɣɔw. But iyɔ. Mi wi̱i̱ wä luny cäŋ biɛ bi jiö ruac ci la tiɛn ɛmɔ. Ɛ cäŋ i̱ jiö wä nɛnɛ tɛkɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Bi jiö ti kɛ cuɔ̱ŋ puc bat kuɛn in ci kuɛn yɛ ci jɛn dee liŋ ji̱ mɛn cäŋ kɛ. Ciɛ ruac mi ŋɔa. Jɛn bɛ wä ca̱r. Bɛ wä ca̱r thi̱n. Bɛ ŋa̱c wä nɛnɛ ji̱n cɔwdä pa̱ny ci dee lo̱ni jɛ wä dee riɛ ɣɔr. Lakin lo̱ni wä bi wec bi dup bɛ jɛn kual a lar kɛ jɛ wä wut wi̱cdɛ di̱tdɛ. Mi lar ciek duɔ̱ɔ̱r kä biɛ seconded. Ɛnɔnɔ. Bɛ duɔ̱ɔ̱r lat biɛ polo. Bɛ duɔ̱ɔ̱r lɛl biɛ thipuɔt. Ɛ yäŋ mi jiääk. Bɛ ti ŋuan ɛnɔŋ ɛ ciek. Wi̱cdɛ di̱tdɛ kɔn man. Let me tell you the truth. Cä lan ɛ kɔn jɔr nyiri. Wi̱cdɛ di̱tdɛ min länɛ yɛ jɛn luäŋnɛ yɛ gatkun kɛ rom. Kɛ wäni ti yuuth nɛy kɛ dee kɛ ŋa̱a̱t ti kä ŋuɔ̱t nɛy lɛ nɛy lɛ ti kɔ̱kiɛn kä ŋuɔ̱t ɛ wi̱i̱ kä company wi̱i̱ yio̱w no̱o̱ŋ. Mi ciɛ wä ki yɛn ram ɔ personality de lek ɛlɔ kä bumɛ. Ram de wecdä mi thil wä kuoth cɛ nɛy kulɛ moc kɛ yiey nhökä wecdä ni nɛydä. Kɛ kɔn mi cia ku wec ca nɛy ɛ cia ku wec ca ri yɛ nɛy kɔn man. Ala Jesus Christ ɛ ku kɔn lɛ cam ku kɔn la pal i̱ ciaŋ cɛ lat wec ca dɔ jiath bi cam rɛy kak kɛ Eden. Yu ciek i̱ cam. What is going to happen? Ɛn te mi kɔn diaal thuɛt kɔn kɛ leth gi̱th kɔn leth dɛ kɛ unity ɛ ciek mi cam jɛ mera. Mi cia wek guiy yɛn ɛ diel yɛn kɛ mi te wi̱c mi di̱i̱t. Derɛ kac lar. Kä ɣöö bia tek yɛn wuni ɣöö bia te thi̱n bia jal today kɛ man. Ni kä muɔɔr kun mɛn kɔn man kun yɛ bä kuɛn. Ɛn ɣöö bi wut bɛ gɔaa ba kuäär. Tiɛɛrɛ kɛ kɛn kua̱r diaal, kua̱r diaal kɔn ni dɔ̱ŋ jiärɛ ɛn kɛ cieŋ mi te maany. Ni kä mi ciɛl Obama, wut i̱ ciɛl Obama yɛ wuni ti ca diaal cɛ kɛ dee lɛ. For example. Kɛ ɣöö jälɛ kɛ cieŋ mi te maany kɔɔrɛ, what is going on? Ɣän kuayɛ ka̱r in kä wäl cɛ luɔcnɛ kä rɛw. Kä wäl in an kualɛ luɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw cɔal i̱ America. Ɛ ciek dämɛ nan te kɔrɛ. Mɛrɛ wä kä wut dan la cɔal ma la ci rɔɔdɛ moc kɛ TV show. Wut ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ moc kɛ TV show cɔalɛ Steve Harvey. Ciek in ciek ɛnan te kɔrɛ. Ɛ jɛn ɛ bum kɛ jɛ bi wut dan bɛ cop ɛn guanan. Mi cia wä guiy yɛn kɛ, ɛ cia wä guiy yɛn kɛ kɛ puɔth dham puɔl ti gɔw ti la guiy kɛ. Lakin ciek go̱rɛ ɣöö ji̱n wur. Bia handle kɛ ruac mi kɔc. Mi wi̱i̱ wä rieth nhial kɛ rual ciɛ bia rieth nhial kɛ kui̱ ruac bi la yam ni jɛ cäŋ thiec ni ji̱ kɛ mi duŋ tit. Bɛ rɔɔdɛ distance kä lacdu bɛ yi guiy ɣöö ciɛ bi naŋ forward. Bia da̱k. Kɛ jɛn go̱o̱rä ni ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ wudu bɛ ŋa̱c. But mi ciɛ wudu mi ciɛ iŋäc. Ɛ ciɛ iŋäc ɣöö ji̱n wut kɛ pek mi ni̱ni. Thilɛ ji̱ responsibility mɛn ku wut la nyuuth. Thilɛ mi thuɔ̱ɔ̱m ledi kä jɛ ciɛ no̱o̱ŋ ala ciekdu bi bɛ lɔɔth ni jɛ. Ala ɣöö ciɛŋä ni jɛ ala ɣöö ciɛ inap, ciɛ inap. Kä cä rɔɔdɛ ɣöö ti diaal a la̱t kɛ man la̱tdɛ kɛ. Ŋä ku wut ŋä lɛ guiy la mi thil luɔtdɛ, what is going on? Ɛnɔ bɛ car kɛ car mi dɔ̱diɛn bɛ rɔɔdɛ distance bɛ laydɛ bɛ safe bɛ jiɛn kä ji̱. Ti cieŋ mi gɔaa ciɛ lose. Mi wee rɔɔdɛ wee jiɛ wun mi te ŋi̱th ɛ ciek mi bɛ rɔɔdɛ jiɛ wun mi te ŋi̱th bɛ wa. Bɛ wa cieŋ mi gɔaa kä wut mɔ bɛ wa wun mi dɔŋ kɛ tɛth lɔac. Kä bɛ wa wun mi gɔaa mi tɛth lɔcdɛ mi la lar ɛ jɛ ɛn cɔcdɛ mëë dan ɛ cɛ naŋ ɛ cɛ miɛ mëë la duel kɛ ŋä. Ɛ mëë dee jɛ kä cɔwdɛ mëë wal ɛ mëë tɛnɛ nɛ tɛnɛ tɛnɛ. Ɛnɔ ŋäni nɛ mi cä kulɛ liɛŋ ni ɛn tɔ̱rɔ̱ tëë la lat kɛ naath. Ɛn ta̱a̱ ciek dɔ̱ mi gɔaa mi ca dee jɛ lakin bɛ dɔŋ kɛ mi kuɛn ɛ jɛ ciɛ duee jɛ la bul ɛn bit ɛmɔ. Ɛ mɛni gua̱a̱th na dɔŋ cikɛ wa nɛy ti di̱t thi̱n. Kä bɛ wa wut mi gɔaa rɛy tɛk arɛ. Kɛ bɛ ŋa̱c ɣöö jɛn. Ci cieŋ mi gɔaa cɛ wä jek. Mi cɛ lɔcdɛ luäär kä tëë la liŋ a latkɛ. Cɛ dee jɛ ciek gɔaa. Cuarɛ dual kɛ nyiekun. Ɛ jɛn puɔ̱nydä nɔmɔ mi naan dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ. Kä ruacɛ kɛ mänkun kɛ wɛy mi gɔaa. Kä mi ci ciekdu ciɛ nɛn la ɣöö tɛkɛ mi ci lo̱k ɛ cɛ wä gaaw dɔ̱ŋ ci kuëth ciɛ dɔ̱ŋ i̱ ti jiɛ wä lat ciɛ cɛ teti. Cu support ni jɛ bä bi ben bi ro̱o̱du bi nyɔk kuëth. Kä cieŋ ŋa bi na kulɛ luɛth in. Ɛ cieŋ i̱ jiɛ wä tɛkɛ mi di̱t lar. Di̱t yɛ wä lat ala luek ciɛ dee lat kä bi jɔw kuëthä bi yi nyɔk mi no̱o̱ŋ jɛ. Puɔ̱nydɛ bɛ wä kuëth more than you. Nɔmɔ dɔ̱ŋ ba lar kɔn. Tiɛn ɛ ciaŋ. Mi ciɛ nhɔk wä bi ben kä la yɛn ciök dhuaaru kɛɛl a bia bä ruac kä la video kɛɛl. Go̱rɛ ɣöö ji̱n bi bä ruac kɛ thaay ɛn an ɛn la ɣöö wi̱i̱ cieŋ derɛ la wur. Ci bi guɔ̱ɔ̱r ni ɛ ram ɛ but kɛ rual ni ɛn thi̱n ni ciëndu. Kɛ ɣöö ciek gɛ gua̱r rɔl ni dhɔru. Thilɛ cieŋ ɛ ŋa ɣɔn da̱a̱n ɛ thiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ kac. Thiɛk gɛ nikä cɛ jiɛɛn dhɔru. Cɛ lɛ wä raar kɛ ɣöö thilɛ ti wä rual kɛ jɛ bɛ wä biɛt bɛ wä miskin. But mi tëë cieŋ rual kɛ gaatkɛ lɛl inɛnɛ cieŋ tɛn nɛ ti nɛnɛ nɛnɛ ti diaal dɔ̱ŋ bɛ kɛ duäc drum. Okay, thilɛ ram thilɛ cieŋ mi ci dam mi dee cɔl i̱ thilɛ rual thilɛ. Thilɛ cieŋ mi dee gaatkɛ yieen ɛ cɛ ruac ma pi. Min ku yɛ la wä guiy i̱ cieŋ mi gɔaa ɣöö gua̱a̱r naan ɛ ku män ro̱o̱d yɛ la wä jiɛɛy män in dho̱o̱r män pany. Min kukɛ la wä ruac biɛ ku nɛn. Te ni ɛn kɛ gem cɛ wi̱cdɛ cuɔt piny liŋ ni ti lat kɛ bɛ kɛ kulɛ wä kuɛn leta ɣɔn piny ɔ. Kä ma naan cɛ rɔɔdɛ jiɛc ɛ ben min guiy yɛ la ɣöö nɛnɛ kä kɛn agenda ni ti ca lɛp i̱ cikɛ gua̱thkiɛn. Ɛ bɛ ribiɛr rɛy naath ɛ ba ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ riet mɛ naan thilɛ. Kä mäni tɔ̱ mi cɛ ɣöö guiy yɛn kä. Dee kɔn mi naŋ forward. Nɔmɔ guɛy ni jɛ. Okay. Kä yɛn nyiri la ɣaa ci kɔn naŋ kä level mi dɔ̱diɛn. Ɣaa inan can jɛ naŋ kä level mi dɔ̱diɛn. Ala gup kɔn puɔ̱ny kɔn te cɔal i̱ puɔ̱nydu ji̱ raan cɛ jiäk. Okay. Cu i̱ guic i̱ ɣöö nɛnɛ mi ci rɔɔd wä ruɔ̱ny kɛ ɣaa i̱ bi wä gɔaa lɔ̱ŋ dhen ta̱a̱du ŋäcnɛ ni gɔaa wä ta̱a̱du gɔaa. Ta̱a̱du min cɔal i̱ ta̱a̱du pa̱ny is good. La teni kɛ cäŋ mi bɛ raar la ji̱n. Kɛ cäŋ mi bɛ raar la ɛ ɣaay gaari in tämɛ ca ti diaal ca kɛ jakä ɣöö kɛn bikɛ confuse. Ba cua guɛc kɛ ni cɛ ɛŋänä ɣɛɛ ɣaay. Bi ciaŋ bɛ cua ɣɛɛ ɣaay kɛɛliw, that is not going to work. Cuanɛ ciaŋ an cuanɛ jɛ päl ɛlɔ̱ŋ mëë dan kuɛn kɛ kɔn thilɛ kɔn mi̱em ni bar bar ti ca ben ta wuɔth kɔn tɛm. Ni jɛn wi̱du mi ga̱y ga̱y in ko̱o̱dɛ a dap ji̱ muɔɔr kɛn a guur kɛ ɣöö Kuoth kɛn a kɔn cakɛ mi̱em lan ni thuɔ̱k. Ɛ ɛŋ bä kɔn rɔ̱dan bɛ moc kɛ human ɣɛɛr i̱ ti pek ni gëëk ni ti ku kɔn kɛ dɔap. Ŋot ɛ yɔm mi wi̱i̱ wä po̱o̱th raar kɛ ɣöö ciɛ permanent. Mi wi̱i̱ wä poth raar bi ben ala ni ji̱n wi̱c köödɛ ŋäc in rɔɔdu ni wän. Min da̱a̱n ɛn bä ku la̱r kɔn in gɔaa. Cuanɛ ɣɛy ɣa̱a̱c moc kɛ la̱t mi di̱i̱t ɛ ba yio̱kiɛn wä jiäk kɛ kɔn. Bi rɔɔdu wä ruɔ̱ny kɛ ɣɛy ɣa̱a̱c bi wä ben ɛ la nyaka wa̱a̱c bi lɛ wä ben la dɔ bunyä bi lɛ wä ben la wä pay dap today. Kä mi ya wä pay bi guic kä community. Nɔmɔ ɛ too much. Go̱o̱nɛ jɛ wä nɛnɛ banɛ jɛ yuɔth piny. Mëë dan ca kɔn luɔ̱ɔ̱m mi cɔal i̱ filter. Ram mi cɔal i̱ Snapchat filter. Mi ci wee ruɔ̱ny rɔɔdu jɛn, but bi gel a ji̱n jɛn wee bɛ lon bɛ gɛr kɛn wee mi te nhiamdu kɛ wuuy ni nɛ kidɛ. Ci ti kɛ ri̱ŋ kɔth in di ca̱a̱r i̱ wee ŋu go̱l inɛnɛ. Ca thɔɔth kä wee man piny bi ben la nyam ɛ te nhiam in gurgur ɛ cäŋ ni nyɛn. Lakin lɛn in nhiamdu la no̱o̱ŋ in la ni puɔ̱nydu ci yi̱t rɔɔdu ni kɛ dia̱a̱n. Ɛn la yiër kɛ kɔn in dhɔran. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi ta̱a̱ wäŋni ku ba ŋuth thilɛ mɛ kap bi kui̱. Bi mi̱em nyin bi nyin ku la̱th mi tɛ gua̱a̱r mi wi̱i̱ thi̱n ji̱n yam mi gɔaa bi mɛ kapdu bi ɛ la̱th bi wä buul kɛ wä buul ɛ balaŋ. Cu mi ti̱i̱ ni duëël ni duëëlu ni duëëlu ciek mɔ ruacɛ ni duëëlä. Cɛ nyuur wi̱i̱ kɔam duëëlä. Bä kɛ wëë nhial kɛn mi̱emä mi yɛ kɛ cuɔ̱ŋ pua̱a̱r mi̱em waŋ mɛ kap ɛn thil guut. Wanikä. Okay, yir wun mi tɛk tekɛ duundä mi go̱o̱rɛ ɣöö bä bɛ lat cie mi la ruacɛ kä yɛ kä green tɔ la cu. Kan mɛ kap kan guan mɛ kap kan wä jiɛ ram ma bäŋä bɛ jakä cärɛ mi aŋä puɔthɔ. Kan wä jiɛ. Bä teti bä nyin kä päl ikɛ liɛp ɣöö bi guan mɛ kap la bä bɛ ŋä bɛ naŋ kä puɔth i̱ cɔn thuɔ̱ɔ̱p bä kulɛ wä rɛy na kɔ wat puɔ. Kä mi wa wä röm kɛ na kɛ cɔp wa gaat kä kɔ cɔp piŋ riɛŋ kɛ wuɔr pa i̱ ben la cä rɔɔdä moc kɛ buni. Ba jɔw dä ŋi̱i̱c wee jɛn ŋän. Mi wa puɔ̱ny ni wä liɛc nɛnɛ. Nyam nan. That is not going to work. Cuat nɛ beautiful and cuat jɛ wee la kui̱. Wee ni jɛ wee gɔw kɔn. Ni kɛ ta̱a̱ na nɔŋ ci Kuoth cɛ. Ta̱a̱ ni kɛ ta̱a̱ dan wän. Ɛn wee bi ciek bɛ nhiamdɛ bɛ rial kä bɛ rɔɔdɛ yi̱r bɛ ja̱a̱ŋ bi puɔ̱nydɛ bɛ la pata mäthinɛ bɛ lɛp. It's okay. Thilɛ pärɔl. But ɛ ɣa̱a̱c dan. Duɔ̱ɔ̱p bumɛ tet moc kɔn ni ɛ kɛ jɛn ɛ company kɛ everything ɛ business. Moc kɔn ni ɛ company ɣɛy ɣa̱a̱c moc kɔn ni jɛ yɔw. Ɛnɔnɔ moc kɔn ni jɛ yɔw kɛ nyɔk kɔn kɛ ta̱th ŋu nhɔk kɔn wä ba kɔn nyɔk ta̱th again. Kä mi a i̱ dap ca i̱ dap ca i̱ dap nyam wi̱c kööt mi te nyin i̱ lual i̱ nyin wurä thilɛ miöm thilɛ ŋu thilɛ wuɔth thilɛ tɛl thilɛ ram thilɛ wuɔw thilɛ whatever. Jɛn lɛ nɔnɔ ŋu dee jɛn ji̱. Kɛ cäŋ kuɔr rɔ runy kɛ AI all the time. Bɛ te ni kɛ guam bi wä jiɛk na face to face mi thil AI mɔ. Kä bɛ wä te guam thuk kɛ kɛn diaal tɔ. La bɛ raar kɛ ta̱a̱du sometime. Mi wi̱i̱ bul ɔn bi rɔ ku cup bi tiɛk ku te gɔw lath bi makeup du lath ji̱n mi wi̱i̱ rɔ du lath kä la inɛnɛ. Ba ŋa̱c puc wä ji̱n wal tëë kɛ bul mi ci wä thi̱n jɛn ci look so beautiful like this. A tɛm ni a bul jɛ jiɛ moc kɔn rɔ dan makeup for no reason. Duel, duelu. Wa kä la video ba makeup te lath ba rɔ dɔ moc kɛ. Ba rɔɔdä moc kɛ mi̱em nyin ba nyin kä diaal la ba wä guiy la wä. Yeah, it's good. It's not too bad. But bi cuy. Luakä ni ji̱ kɛ cuɔydu cä ca la̱ny ni na. Kɛ ni ŋä la dä makeup. Everybody know me very well. But ji̱n wä cuanɛ ji̱ liŋ a la trauma, cuanɛ ji̱ liŋ a la dementia, cuanɛ ji̱ liŋ a la yɔ̱ŋ. Liŋ ni jɛ la wä cäŋ ci ben kɛ puɔ̱nydu bä thim yɛrɛ. Look, cäŋ ɛ cä ben ala wi̱c waŋdä nɛ mɛ nɛnɛ. Wi̱c waŋdä tɛkɛ mi cä la̱th thi̱n nɛnɛ go̱o̱r ɣöö bi mi̱em waŋdä nɛ bikɛ col ca yɔ la̱th ɛ di̱t ca la̱th ca la̱th and then cä ben kä la̱th. Kɛn nɛy ti ya, ha? Lakin waŋdu dee riɛl ɛ kɔn jakä dee riɛl ɛ rial kä di̱t kulɛ ben kä la̱th ɛ ŋa mi kui̱ ŋä. Cä rial kä ka̱n rial kä kɛ jɛn cäŋ ɛ jɛ ŋän. Ɛŋu go̱o̱r kɛ bi na gɔw lɔŋ raan dee ji̱ nhɔn kɛ jiɛkdu. Ŋän la nhɔn ram mi nhɔn ŋän kɛ ta̱a̱dä. The way I am nhɔn ŋän kɛ ta̱a̱dä mi thɛŋä. Ɛ mɛn ŋän bɛ dee raan nhɔn kɛ ta̱a̱dä cɛ yi nhɔk kɛ tɛ mi ci wä mat puɔ̱nydu. Forget about it. Nhɔn ji̱ the way you are. Ta̱a̱du min tekɛ ji̱ ɛ cäŋ gak ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱n gua̱n gak la cieŋ rɔɔdu kɛ gak nhɔn ji̱ the way la gak ji̱. Kä jɛn ta̱a̱du. Bi ta̱a̱du bi ɛ wä ka̱n jɔɔ tɛk kä ŋa. A pretending ŋän ɔmɔ, pretending life is not work. Ŋän mi bi kä my life yɛn go̱o̱r diaal la nin kɛ telephone. Ta̱a̱ kɛ gaat kä dan diɔk ti yɛn tëë. Okay, yɛn go̱o̱r diaal la nin kɛ telephone. Ya jiɛ ɣöö walay ŋän bä rɔɔdä go̱o̱r kut. Tämɛ ŋän kuɛn ŋän kɛ gaat mɔ. Wa. Ala ɣöö ŋän. Nɔŋä kɛ ta̱a̱dɛ min tɛŋä. Biɛ ŋa̱c ɣöö ta̱a̱ kɛ gaat kä dan diɔk. Ɛŋä ram mi latdä nyin kä ni wän. A thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi te thi̱n. Okay, mi ji̱ ram mi ben kä lay ta̱a̱ kɛ ti la rɛy lay. Rɛy tëëkädä ca ŋä disturb kɛ wädär in niɛn kɛ kuɛn kɛ thi̱k ar yiëë mi thi̱k guut. Forget about it. Ruacdä di̱t ɛ kä green tɔl a cio̱ cɛ di̱t kä telephone dä. Bi ŋäc yɔɔri kä cia ba kɛ mal bä i̱ juëc cakɔ ba. Okay. Cia thiaŋ bä i̱ juëc cakɔ thiaŋ gua̱a̱th kɔmɛ ni kɛ cɔn. A kɛn gua̱a̱th da̱a̱ rɛw tɔ̱ cu ɣöö ba lat ni kɛ cäŋ däär kɛnɛ wäär la̱a̱t kɛ ti ca liŋ. Kueckɛ ni ɛmɛ ruac na jɔɔdɛ ciɛ ŋa̱n part of it. Okay, nɔmɔ rɛ la kui̱dä ca ŋä pen yɛn. Ruac na kɛ tal pol la̱t kɛ gueyni mi jiök ŋä nhɔk ŋä that's it yɛ ro̱ŋ. Mi ciɛ lat kɛ jɛn thok thiaŋ ciɛ nyɔk la̱t yɔ cä ba da̱ŋ. Thilɛ mi cɔal i̱ kuɛn kɛ la thia̱a̱r yiëë thilɛ. Okay, na wut mi ŋäc wutdɛ mi ŋäc rɔɔdɛ wä jɛn ɛ wut. Okay. Luthɛ rɔɔdɛ, luthɛ rɔɔdɛ ŋäc jɛ ɛ wut. Na yɛ wut mɔ. Okay. Na wut mi ruac tu mi la duɔ̱ɔ̱r lo wut mi ruac nyuɔ̱ɔ̱r nyuɔ̱ɔ̱r la ciek. Bɛ kulɛ wä go̱r wä bɛ wä guir kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛmin jiäk lät i̱ cɛ lät ji̱ wandu yɛ go̱r. Kä lo wut mi gua̱n mäthni mi la wä tɔ̱ kä sitting room wun ti kɔ̱kiɛn la wä thil mi cɔal duundɛ cu bäk moc ji̱ ram mɔ. Mi ti yiëë ti nyuar nyuar ɛ tɔ̱ lätdi ŋɔaani ci ŋä lär mi naan in cɛ dui̱r in dɔ̱ŋ dee kulɛ päli jɛ. Bi ɛ kulɛ wä lat dee kui̱ la wä lat community ni ti kɔ̱kiɛn ni kuaŋä lɛ wä luk bɛɛt ɛ nɛy ti dɔ̱ŋ wa käm ni ŋä däär ka̱n ŋä ŋa̱c ɛ wä wä yam. Cä i̱ go̱r wut ɛmɔ lɛ wä wut mi gui̱i̱ tuŋ. Go̱o̱ni wut mi gua̱n köör. Mi tëëkɛ mi jɛ lo̱k kä wut bɛ nyuɔ̱th jɛ ciɛk thilɛ wä bɛ la wä kuɛn kɛ tal puɔth. Ni ɛn ji̱n ma gat ɛmɛ dan nɛ cua kɔn cu dee kuɔth. Tɔ̱ rɔ̱ diaal cä gɔ̱r. Wut mi liŋ mi ca wä lar bɛ wä nööŋ. Ni ɛmɛ nan mi ca yuɔ wä lat ɛ. Forget about me there. Cɛ gɔaa ɛ rɛ la inɔ mi kui̱dä. Okay. A jiɛn inan dɔ̱ŋ la̱rä yɛn i̱ gɔaa thilɛ ɣɛy ɣa̱a̱c mi yuɔ̱thä thilɛ mɛ kam mi yuɔ̱thä mi ta̱a̱ dhɔrä. Thilɛ ŋäc yɛn ŋän i̱ gɔaa la ba i̱ kiri̱n tɔl ɛ col ɛ ŋän. Latdä ni mi naan dɔ̱ŋ guɛy yɛn la wä gɔaa kɛ ŋän. Ɛn lo̱r ram wa influence raar i̱ ca lar ciɛ col i̱ ŋän nyamaar ni ŋak ciɛ col lar i̱ lo̱w ji̱ guɛm guɛm na nɔ kɛ ri kɔn kɛ mɛ la cual i̱ WhatsApp kɛ piny. Ɛ ɛ tɛnɛ. Lakin wur tɔ cin kɛ luɔ̱ŋ. Mi tëëkɛ mi guiy mi ci gɔaa biɛ lan ŋä wä nɛmɛ cä kɔn bi naŋ kɛ lo̱o̱ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m kɛ duɔ̱ɔ̱m. Okay, kä cɛ gɔaa bä pa̱t mi nhɔac ji̱. Kä lo̱o̱ wä wut mi pen ɣöö dee ciek lät. Ciek dee ma lät. Ciek dee ma lät for what? Cieŋ dhɔrɛ bɛ kulɛ kän jɛ lät thin bɛ wä lät nikɛ. Mi tëëkɛ biɛ nɛ dee ku pol mɔ ni yɛ. Mi ti kɛ yio̱w muɔ̱cni kɛ yio̱w bɛ biɛ nɛ dee naŋ nhiam kɛ wä jɛn guiy inɔ. Mi nhɔk raan ɛ ci bi control issues nan cin a go̱r. Wun mi gua̱n control ɛ ca dee luɔ̱k. Lo̱k ni wee ci kac raap ɛ waŋdɛ kɛl ɔ pal wäŋ ɣo̱o̱ŋ ɛ cɛ waŋdɛ kɛl kum guiy ji̱ lɛɛr ci derɛ location ɛ ci wä thi̱n ci derɛ ŋa̱c. Kɛ jɛ ŋa̱ŋ ɛn di̱i̱t lo̱k ni wee ci jiɛn ɛ wi̱i̱ kɔn i̱ shopping bɛ yo̱o̱ diɛw ni ji̱ lo̱k ni wee ci ro̱o̱du rial ɛ kä ci look good ɛ ku golo wi̱n. Ca thuɔ̱k bɛ tuɔɔk ni gak kä cɛ ilɛr ji̱ nɔm bɛ kula tëë mi tëëdi. Kä shopping bä cɛ ilɛl la duel dɔ̱ŋ bɛ ilɛ lep shop duel mi bi ti diaal yo̱ jiɛn yɛn duel bi ba thɔl jiɛ duel bi ti diaal jiɛ duel wa kä jiɛ raat ti diaal ti. Thilɛ. Tɔ̱rɔ kɛ rɛ lay kɛ ŋa mi bikɛ thilɛ control mi cɛ i̱ jiö cɛ i̱ nhɔk yɛ i̱ nhɔk cɛ ni ciit kɛ wut mi dɔ̱diɛn kɛ bumɛ tet ɛlɔ̱ŋ ɣöö bä wut mi gɔaa ŋa̱l nɛn kɛ wut mi gɔaa wut mi lät nyin kɛ jɛ la guɛyä. Ni wun i̱ wecdɛ ti di cɔal i̱ Australia mɛ ta̱a̱ thi̱n ala guɛy ni wut i̱ cɔal i̱ Nuɛl. Ɛ jɛn wut mi gɔaa kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö wut mi wee wä li̱w bɛ tëë mi jɛ ba̱ny gaat kɛ yɛ gaat kɛ kɔ cieŋ yɛ rɔɔdɛ lep duka. Ɛ jɛn wut i̱ la jiɛk ɛ wut mi gɔaa mi lät ni nyin kɛ ciɛ wut cukɛ kä wala yɛ rɔɔdɛ cuk wala yɛ ta̱a̱ kɛ guut ciɛp wala yɛ ta̱a̱ kɛ lɛy ti gɔw ta̱a̱ kɛ wäŋ ti gɔw thilɛ wut mi la ku believe ni beautiful. Wut di nani cɔal i̱ wut dee wut mi rɔm gɔl. Ɛ jɛn wut kua luɔthni wun ti kɔn ɛ ci raan ciek dee kuën. Cɛ lät kä cieŋ cɛ gaat kɛ ti yɛ kɔn dap cɛ kɛ kɔn ŋic. Ɛ jɛn wut inɔmɔ ɛn bɛ ŋɔ naŋ ala ciek ɛ number 5 ba ŋa̱c ɣöö luäŋ ɛ rɔɔdɛ. Cäŋ yɛ thil mi cɛ lät kä ŋa̱l ɛ ŋän. Gat dee mi yɛ dap bɛ wä mat ɛ rɛy gan ɛ rɛy gan ɛ tɔ̱ cɛ man ikiɛn moc luäŋ mëë ran. Kɛ cɛ bi rom kɛ ci buɔ̱mdɛ yɛ thuɔ̱th ɛ thit. I don't mind. Nhɔakä wut mi luäŋ rɔɔdɛ. Kä lo̱o̱ wut mi ruac ɛ cun cun kɛ ciekɛ. Lakin thilɛ duɔ̱ɔ̱r baby kä jani raar jani raar for what for lär yɛ thuɔ̱k. Kɛ cu yɛ näk. Jiön ɛ nyamar ɛ ŋän ɛ cɛ lɔcdä go̱r kä ɣɔn nɛn ɛ ŋän bä tekɛ män ŋuan. Ɛnɔnɔ. Cu lɛ go̱r kɛ la luɔm ku la wän ji̱ dɛrɛ biɛ wä kuɛn biɛ bä mat cieŋ bi cieŋ bä dit better. Kɛn ɣöö ro̱o̱l rɛn ti̱ti̱. Juath cikɛ ro̱ŋ ɛ rɔɔn. La go̱o̱ri ɣöö cu rɔɔdu la dhiötdu kä mi kui̱ luɔtdɛ kä tɛy cieŋ mi te jɔɔdu. La kɔn yɛ ŋa̱c ɣöö ram mɔ ram mɔ sɛf. Bia la kɔn tekɛ ni̱n. Ɛ yɛ cɛ cua yuɔdɛ kɛ ciɛ bä kɛn ɛ gɔɔy kayä. Piny mɔ ca ŋäc ɣöö ŋut ti thi̱n ɔ tɔ̱ rɔ̱ bäkɛ lueec yɛ cuɔm ni rɔ̱dan kä community dan. Wut mi te cieŋ mi cɛ i̱ go̱o̱r ji̱ ram mɔ. Wut mi ŋäc ni puɔ̱ny ciëkdɛ ŋäc ni jɛ ɣöö tekɛ cieŋ. Jiön ɛ gar ma cɛ inɔ ji̱n wut mi gɔaa ni ji̱n dhaatu luäŋ rɔɔdu kä community. Ɛ jiön ɣöö ŋänä cɛ bi lɛ ben kä lacdu without ɛ ciek ɛ te cieŋ. Kɔn ciek ti cieŋ thim bä leny jɛ. Kɔ mi dap ni gat ŋän bä yɛ dap kä cɔw dä mëëdan ɛ yɛ da̱k ɛ yɛ. Okay, mi ŋot yɛn cieŋ ɛ cieŋ mi gɔaa nhɔk ji̱ kä ji̱n wut mi gɔaa bä ɛ jɛn ɛ kuc ciek du lɛ ŋot kɛɛl kɛ ji̱. Ku ben. Ku kɔn moc kɛ group ko̱l mi thuɔ̱k. Biɛ cu yiath rɛy bɛ cu liŋ. Ɛmɛ naan dɔ̱ŋ kuɛn kɔn biɛ cu kuɛn tukä deni kɛ ta̱a̱ go̱o̱ri ŋä. Mi wee cu la ruac ma ca lat gua̱n nyin ɣöö ɛnɔ nyam a puc nɔmɔ la da̱a̱ ca nɛ ɣöö derɛ tuɔɔk bat ɛ jɛn ɣöö mi ka̱n ɛn la̱th tetdädu biɛ cu jɔɔc ciɛ nhɔk ɣöö bi kɔn inyäk ɣöö aleluya nyam mi gɔaa. Ɛn tämɛ ku nɛy päl kɔn ɛ cɔwdu nɛy nhök dak ko̱ la go̱lä kɛ ɣöö ci rɔɔdu yim buɔl a gurä ti̱ti̱ kɛ dɔŋ mɛni kɛ ɣöö gɔaa ni mi tekɛ i̱ bi dɛ. Ca gɔaa i̱ lɔcdä tɛɛ thank you bä ku ben dhɔru. Kä mi kua cɔwdu lo̱c cä bi lɛ lo̱k kɛ ɣöö diɛw wi̱c ji̱ i̱ ken ŋä welcome nyamar ci lɔcdä tɛɛ kä wut dhɔr bä wut mi thuɔ̱k cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ dhɔru dä. Go̱o̱r ni ɣöö bɛ i̱ dhil nöŋ nyäk ɣän ci lɔcdä tɛɛ thank you. Biɛ yo̱o̱ ca gua̱a̱mi. Puɔ̱ny nɛn cɔ nyam in di̱i̱t biɛ ku jiɔn tämɛ ji̱n thiek kɛ cieŋ mi te ni dhɔrɛ. Ɛnɔ ken ciekdu jɛn ci nhɔk ɣöö bi kuɛn ku naŋ ni ŋän duel ciek mɔ ciek bi ŋä kɔn kɔ cieŋ. Mi bi ŋä wä naŋ thi̱n kɔn ti̱ti̱ lat kɛ kɛ yio̱w bi bät jiɛt dɛ biɛ kɔn ŋa̱c. Ɛ pek mi ni̱n bɛ la käm ji̱ ciec bi pɛl i̱ kuɛ ciec nyɛ ŋa̱t ilɛ ba̱ny buɔth i̱ kuɛ tit la käm i̱ ciec nyɛ ŋa̱t i̱ kuɛ kɛ lɛ ɣöö ji̱ kɛ tɛ go̱o̱r kɛ ji̱ kac jɛ. Yɛ ciɛ thuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ biɛ mɛk cuäär ɣöö in ciec nyɛ ŋa̱t tɔ̱rɔ riäŋkä kä biɛ mɛk cuäär ɣöö tɛ mi luäŋ ɛ käm ji̱ ɣɔn bi kuɔr kä rɛy la i̱ dɛ wut mɔ biɛ ŋa̱c luäŋ ɛ rɔɔdɛ. Cu ɣöö bɛ la wee pa̱ny nɛ i̱ ti buɔth i̱ bɛ i̱ bɛ kulɛ wä nööŋ ɛ kac gua̱a̱mɛ ɛ jiön ɛnɔ ciɛ ruac mi gɔaa. Ɛn ɛ ti kɔn ria̱ŋ a kɔn ɛ liŋ ɣöö tɛm mi gɔaa mi tɛth kɛ lɔc diɛt ɛ ciekdu kɔn ɛn kuɛ ku lo̱w wi̱n ɛ lɔcdɛ tɛth ɛ ji̱ la liak rɛy män. Kɛ wala i̱ cɔwdä bɛ la wut mi gɔaa lɔ̱ŋ. Yeah, that's it. Mɛn ŋän bɛ bä i̱ ɣöö liak run in gɔɔ i̱ la drama la dua̱c kɛ mɛn ŋän bä lɛ wä duec thi̱n. Cu mi ciɛ jɛn ɛ. Forget about me there. Bi nɛmɛ ba̱ny buɔth bi wee tɛkɛ mi wi̱i̱ yuɔth rɛy kui̱ kɔn nɔrɔ kui̱ mɛ for what for kä män wi̱diɛn kɛl. Ɛn ni ciek the same. Thilɛ ɣöö i̱ gɔaa ni ciek mi ɛn mi ci ba̱ny piny dɔ̱ŋ di lo̱c ji̱n in ŋuan yɛn kä mɛ wi̱i̱ jɔm. Män kɛ the same yɛn kɛ ɣöö wun ni the same cu cɔwdu päl bä. Ɣän walay tämɛ tɛkɛ wun mi gɔaa bä ji̱ thilɛ ɣöö wun mi gɔaa. Ɛ ji̱n ɣöö te ram mɛ kɛ ta̱a̱dɛ mi naan ɛ dɔ̱ŋ cɛ jiɛɛn rɔɔdɛ. Ram mi ci ba̱ny cieŋ dɔ̱ŋ dee te kɛɛl jiɛ rɛw ti gɔw kä jɛ. Ram mi bi lɛ wä jiɛ dɔ̱ŋ dee wä te rɛɛk kɛ ti gɔw kä jɛ. Ɛn te ku la gɔw kä wut mɛ dɔ̱ŋ dit kɛ wä jiɛ jiäk kä wut mi. Ɛn te kɔn ni dɔ̱ŋ la jiäk kä jɛn wut mɛ dit kɛ wä jiɛ gɔw kä wut mi. Ɛ jɛn ta̱a̱ tëëk kɛ baŋ kɛnɛ ɣöö mi liŋ yɛ rɔɔdu rɛy ruac. Ɛn ɔ mi nyuur yɛn ɛ bia ruac. Bia rɔɔdu lat mɛn an dɔ̱ŋ dee yɛ naŋ nhiam. Ɛ jɛn thiek mɔ go̱o̱r kɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɛ go̱lä. Kä yɛn gɔ̱a̱r tin kɔn a liak yɛ rɔɔdun kɛ thok mi ŋäc yi Arabi. Ŋäc yi thok a wa̱i̱ni. Ca yi naŋ rɛw ŋot kɛ kuɛ a ji̱n gɔ̱a̱r. Bi rɔɔdu bɛ lɛl. Tɛkɛ mi di̱i̱t mi te thi̱n. Gɔ̱a̱r yɛ kuän thar. Okay. Yio̱w mi ci kä no̱o̱ŋ mi thilɛ mi cam kɛ rɛydiɛn yio̱w tɔ̱ kä thilɛ mi ca rɛy ɣöö ba lɛl kɛ ŋot kɛ thil kɛ luɔt. Min ŋäc yɛn ni gɔaa la ɣöö nɛnɛ ciaŋ kɛɛliw. Ɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ci ŋa̱c biɛ kam ram mi dɔ̱diɛn bɛ kulɛ lɔ duɔth raar. Ala ɣöö lat kɛ ni title kä min cäŋ na. Ji̱n mi ji̱n gɔ̱r go̱o̱r ɣöö bi nɛy dan dhiec ciɛ nɛy dan bä kɛl bikɛ gɔ̱a̱r kɛ ji̱ kɛɛl. Mi gɔaa ni Arab bi lɔ̱ŋ ɣöö ci wä cieŋ rɛy jal a ni gua̱a̱ ci wä cieŋ thi̱n. Ŋi̱i̱ni ɛ kɛ jɛn Arab nɔ mi la tɛth lɔcdu kɛ ɣöö bi ruac kɛ thok juri bi puɔ̱nyni kulɛ leth bi rɔɔdu kulɛ guic ji̱n ti ruk. Ɛ lia̱a̱ nɔmɔ kɛnɛ kac tuk. A cieŋ ruac ni kɛ thokdun thil mi pen ji̱ ti ruk mi cak yɛ nyam mi thuɔ̱ɔ̱m mi biet ɛ pol mi ŋäc leth bieyni. Kä ti kɛ ciɛ mi gɔaa kɛ ciɛ mi gɔaa jɛn turuk kɔ mi ci rɔɔdu moc kɛ bi̱i̱ mashallah. Leny turuk mi cɛ ɣa̱c cɛ ɣa̱c cɛ ɣa̱c rɔ moc kɛ kapuk ni mi ci wek liɛ jɛ lɛ ɛn la wi̱m tuɔ̱ndɛ. Ɛ jɛn na nɔŋ dee la riɛn ɛmɔ. Ti ri la la nɛy kɛ la nyin yɔ̱ŋ ti kɔn la wä yɛn thin ɛn ji̱ Facebook ti ci yɔ̱ŋ. La muɔc rɔ̱dun ti luel luel thin kɛ ɣöö tëëkɛ ti bi nɛy kɛ lat yɔ̱ŋ kɛ ti bi nɛy kɛ lat ala ti gɔw. Ti dee na wä luɔ̱k tëëkɛ dho̱l mi gɔaa mi ci ruac dho̱l mɔ dee yɛn a go̱r ŋa̱c yɛn ci Gambɛl. Min ban thop ala nöp. Dho̱l mɔ cɛ lar ɣöö nɛy diaal i̱ cikɛ yɔ̱ŋ bat i̱ yɔ̱ŋ kuɛl i̱ te kä level i̱. Ciɛ kac ruac mɔ 100% kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ lät kä public health ala nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kua nɛy ti dementia ni kä nɛy i̱ wuɔthkiɛn yɔ̱ŋ kɛ ji̱ juathni ti ku nɛy kɛ lɛ take care. Ŋäcnɛ kɛ puc ɣöö yɔ̱ɔ̱ŋ tëë thi̱n kä nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bat ɣöö tɛkɛ level. Riet mɔ cɛ la riɛw cɛ wee yɔ̱ɔ̱ŋdɛ la kɛtdɛ ni diit cɛ la nyieenyɛ kɛ na nyieenyɛ kɛ ram kɛl mi ci riet ni jɛ jɛ dɛɛrɛ kɛ la ɣöö. Dho̱l mɔ thilɛ yɔ̱ɔ̱ŋ mi te puɔ̱nydɛ tëëkɛ mi go̱o̱ri luɔ̱k puɔ̱nydɛ. Min bä la riɛk kɛ kɔ la dhɔt kɔrɔdan. Kɛ tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä naath. Raan mi ciɛ nɛn ɛ la ɣöö cɛ tekɛ mi ci rɔɔdɛ ciɛny rɛy tekädɛ känɛ jiɛ ram. Mi wi̱i̱ wath thi̱r kä jɛ ci bi kere ni jɛ ɣöö nɛnɛ bi la guiy ni jɛ ɛ yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ ɛ bi dueeny di ram. Ɛnɔ dee riɛ luɔc kä lac mi gɔaa. Tëëkɛ mi bä la̱r yɛ mi la history mi duŋ thiet duŋ kua la lar kɛ jɛ ɣöö na rɔ̱diɛn ci jäc ɔ. Ala dhool jälɛ kɛ kɛɛdɛ. Ɛnɔnɔ rɛy tɔ̱rä cɛ wi̱c mi kööt cɛ jɛ cɛ yɔt kɛ kɛɛt. Cɛ jɛ hee wi̱c mɛ cuk kööt ɛ tara wä nɛ te rɛy tɔ̱rä piny guamɛ. Ci nɛn yɛn du wecdu cu wi̱c ɛ luɔcɛ. Cu wi̱c ɛ jiɔ mɛni ji̱n bä bi nɛn i̱ duŋ wecdu. Cuɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ cuɛ rɔɔdɛ bar cuɛ guiy cɛ wee ɣɛɛ. Cɛ wee kä mɛ ci wi̱c lɛ ruacɛ. Cuɛ ŋuay wi̱c guɛy la na wee ci wi̱c ruac. Mëë cɛ wä la na cuɛ wä la dee la por mi̱th mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö ŋän tëëkɛ wi̱c mi köön mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ mi cä wä jiɛn rɛy tɔ̱ɔ̱rä wi̱c mɔ cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ bi ŋän nɛn i̱ duŋ wecdä ŋän cä yɔt kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛn taŋ ɛ jäl kɛ ŋä mɛ. Cä jiö nä ɛ wi̱c ɛmɛ ku te ci ku kööt kɛ kööt mɛ rɛy tɔ̱ɔ̱rä ci buay pakɛ. Ci näk ni duŋ wecdu. I̱ cɛ nyɔk kɔ mi luuc jɛ ŋä ɛ ɣöö mëni ji̱n bi nɛn i̱ duŋ wecdu dee wä wä. Kä i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ci köön mi ram mi ci li̱w ni walɛ ci lɛ köön i̱ wi̱cdɛ. Ɛ jiäk ni jɛ rɛy tɔ̱ɔ̱rä tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi dee ruac. Kä ni ɛn ɛ nɛn. And then cɛ wee gari cuɔ̱ɔ̱ŋ mɔ mi wee wä kän cɛ ruac thia̱a̱ŋ nɔ dee yɛn ŋän a cuɔ̱ɔ̱ŋ mɔ cɛ ruac ɛ puc. Ɛnɔnɔ cuɛ ben kɛ kɛn nɛy diaal kɛɛl. Kä ba kac dee ba i̱ bɛ liŋ. And then cuɛ wi̱c cuɛ bi yɔn kɛ yɔt dan dɔ̱ŋ ci yɔt jɛ cɛ jiɔ wi̱c mɛ. Ci bi nɛn i̱ duŋ wecdu. Ɛnɔ cu wi̱c cuɛ biɛt. Ɛnɔ cu na liɛp cuɛ nyɔ cuɛ nyɔ ci wi̱c cɛ biɛt kän wi̱c kän ruac. Ɛnɔ mɛn mɛ ya dhol mɛ ya käp ca lɛli ca na ci wi̱c cɛ lɔ ruac mɛ ya dhol mɛ. Cɛ wä ŋäni jɛn ca lar ji̱ ɣöö bi nɛn i̱ duŋ wecdu. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ lar yɛn i̱ gɔaa ci na rɔ̱diɛn jɔc. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te rɛydiɛn kɛ Kuoth. Kɛnɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ diɛ na naŋ cieŋ kuäärä Kuɔth. Kɛnɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ diɛ community lat. La ka nɛy ti ci wä through a lot. Dɔ̱ŋ di raan wi̱cdɛ nɛn cɛ rɔɔdɛ kɔl kɛ something. Kä dee riɛ jiɛɛr ram mi bum kä community. Mi ci community dee nɔ mi cɛ cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl kä ci ciɛ manɛ. Kanɛ kun ci na cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl mi ci gua̱a̱th wä cop kä ɣɔɔ nɛnɛ bi min te puɔ̱nydɛ bi thuɔ̱k. La ram mi bi ti di lat rɛy dhɔaar. Nɛy ti kɔn la lat kɛ na nyuuthni kɛ nɛy ti ci wi̱diɛn kɔn yɔ̱ŋ ni Ŋundɛŋ ca kɔn yɔ̱ŋ mɛta ca kɛ lo̱m ɛn man ni nyɛ yiëë. Jɛn ɛ kulɛ wä tekɛ jɛ ciɛ mandɔɔnɛ. Jɛn ɛ ku yɛn ɛ la liŋ ɣöö thilɛ mi cuali ɛ ku mi la liŋ yɛn ɛ kä gɔt ɛn kɔaŋ thilɛ mi cuɔ̱ŋ ciɛ kui̱ muɔɔr. Ko ala ciɛ muɔɔri. Ɛn ni mi wi̱i̱ through wä kɛ ji̱ kɛɛl ca i̱ päl jɔɔrɛ kɛ. Jɛn ɛ ku yɛn nyɛ yiëël ɛ wä nɛn cua kɛ wä toŋ biɛ ɛ mɛn gatdɛ ni Ŋundɛŋ mi ca lo̱th ɣɔr yɛn kɛ ɣöö jɛn ɛ cɛ yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ Ŋundɛŋ bo̱ŋ gɛ̈ɛ̈ derɛ la wut nɛɛni ti̱ti̱ cɔl i̱ Buldi. Cɛ kulɛ wä cieŋ rɛy Gaajaak, but cɛ wä Gaajaak kɛ ɣöö gua̱a̱c ci wä cieŋ thi̱n ro̱ŋ thi̱n. But cɛ wä kuɛn kɛ nyɛ lɔkä. Mɛ la Nyabo̱r Cär. Mëë ci Nyabo̱r Cär yɛ wä dap kɛ Ŋundɛŋ mëë ci wi̱cdɛ rɔ kɔl. Mi lat ti ga̱a̱c kɛ na cua lo̱k kɛ gatdɛ kɛl. Kɛ wun nhɔk ni mi gɔaa ɛ jɛn in ca gɔ̱r kɛ Baibol ruacni pɛl i̱ yɛn män diaal a kuɛn kɛ. Gatdu mi cɛ ben raar ala gat mi jiɛɛk bi wut wee cal man. Mi cɛ ben raar ala gat mi gɔaa. Bɛ wee jɛn gatdä mi gatdä pany. Cuanɛ rɔ̱dan jɛc. Dhol mɔ go̱o̱rɛ jɛ, go̱o̱rɛ jɛ ŋa. Ca juɔc a i̱ thiec nyam mi yɔl i̱ green tɔl a com la ruac. Ŋäc yɛn ɛ yɛn ji̱ Gambɛl ŋän cä dee wä dee ciötdɛ dee thäk ba la ciar kɛ ni yɛ kɛ peny nɛn ni kɔ̱kiɛn. Ca moc kɛ nickname ti thi̱n jɛn ɛ dɔktor. Ram ci gɔ̱a̱r. Ɛ min ci wä yɔ̱ŋ rɛy gɔ̱rä mi dee kɔ luäŋ ni ji̱ thi̱n. Kä mi naan in dɔ̱ŋ yɔ̱ŋ jɛ yɔ̱ŋ mi tɔt mi naan te thi̱n. Ɛnɔnɔ mi ci kɔn ɛ luɔc kä position ni naan in go̱o̱r kɛ go̱o̱r kɔn la luäk kɔn mi ba i̱ wä liak thi̱n. Mi ba i̱ wä pua̱t bul thi̱n i̱ cu ŋak i̱ cu lat i̱ cu ŋak i̱ cu lat ɛ jɛn guɛm guɛm dan nɔ kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn gua̱a̱th na dɔ̱ŋ ku kɔn wuthin. Min cop kɔn ɛ lɛr. Lakin mi di̱t la̱t ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bi Kuoth ilɛ wä cuɔl ji̱ thilɛ. Cä lɛ mi lät kɔn rɛy ciötdä Kuɔth thilɛ. Mi ci duɔl la̱t ba ciötdu wä jɔl ni anɔn kä public. Go̱o̱ri ni ɣöö bi duɔl la̱t kɛ ram mi ci jɔɔc. Ram mi di̱i̱t mi ŋa̱ckɛ kɛ ɣöö ba i̱ kulɛ wä liŋ kä jɛ tɛm mi ci la̱t. Ɛ ka inɔ mi kɛ ɣöö thuli ni kɛ kɛ na bä kɛn tëë lätdi. Ŋän mi gɔaa kä la̱tdä la thɔl i̱ yɔ̱k cä i̱ lo̱k ɣöö thɔl i̱ yɔ̱k. Ba la lat i̱ yɛ wä thɔl i̱ yɛ kä na kɛ cikɛ ciɛn kä pocket. Dee kɛ luäŋ jiäkni kɛ ro̱l mɛ lär ram ni gat kɛ luäŋ ni yio̱w di 200 kɛ jiäni yio̱w 300, 400. Yio̱w di cuɔp kɛ $1,000, $4,000 cikɛ dee luäŋ jiäk kä ruadu ɛ mat teni. Ba yɛ wä moc kɛ title kɛ ɣöö ba ciötdu kulɛ wä kɛ bi puɔ̱nydu kulɛ lɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ kuam tɔn mi jiɛt jiɛt mi lɛ di thi̱n. Dɔ̱ŋ dee kulɛ wä moc position mi di̱i̱t tomorrow. Thil duɔ̱ɔ̱r. Mɛn yɛn ram yɛ jal a läni wɛ wɛr gam kɛ wä la̱r irun dee wä ka̱m lat mi guɛy kɛ yɛ derɛ luɔ̱k. Nyin ta̱a̱ dee nɔmɔ. Nɛy ti kɛ kɛn nɛy ti kɔn nɔŋ dee kɔn kɛ luɔk kä community dan kɛnɛ di̱t. Ti kɔn ɛ cuc. Amanɛ gan kɛnɛ nɛy ti kɔn nɔŋ go̱o̱r luɔk. Cu nɛy i̱ ci telephone a bath. La to̱r rɔɔdu ni kɛ mi li̱em ram mi kui̱. I̱ kɛ bɛ i̱ wä ko̱t telephone. Telephone ma wi̱i̱ lɛ ni yɛ kä mi cieŋ wä kɛn telephone ni thaap kɛ ni puɔ̱ny män thi̱n. Ɛ kɛn ni kɔn nɔŋ di raan ni li̱em. Walai tɛkɛ mi ni nyuurä kɛ 3 day. Li̱em a ŋäär tɛkɛ wä. Walai ŋän ci telephone a jiääk. Kɛ ŋän tɛkɛ gua̱a̱lan mi dee wä go̱o̱r kä Jubɛ. Ŋu kɛ ŋu. Nyama go̱o̱r dit ŋä luä. Dit ŋä wä li̱em kɛ ci telephone jiääk. Kuk la nɛy da̱a̱n dit ti li̱em kɛ ŋä kɛ cuc ni kɛn kɛ rikiɛn. Kɛ ji̱ ram wä li̱em ni telephone. Ɛŋu la issues in telephone ɛ ɛn cɛ ku ka̱m nyi deri cam. Nɛn ŋuɔ̱t ɛ wi̱i̱ go̱o̱r kɛ kuän kä tɛt tɛt dun telephone ciek kɛ täm wa thuɔɔr ruac bä rɔ rɔ wuɔ̱m kuän. Kä jɛn telephone ɛm ruac kɛ ŋa̱a̱. Cɛ muɔ̱ɔ̱r a bi go̱o̱ri ni jɛ mi dee luɔp yɛ wä go̱o̱r kä jiɛ raan wi̱i̱ jiɔŋ ɛn ta̱a̱ guam telephone ɛ ben bath mɛt dan. Ɛnɔnɔ ram mɛ dit ŋä jiɛk jɛ mi dee kɛ mi dɔŋ dee lat kɛ kui̱ lat ɛ dan ɛ ci lat. Mi wee wa̱a̱ ram mi thi̱i̱r ya bɛ yo̱ yo̱ jakɛ ram mɔ and then bɛ i̱ ko̱t bɛ wä gua̱a̱ lat ɛmɔ. Ca rɔ̱dun gärɛ juk kä hoteli kɛnɛ kɛmni lo̱k yɛn ɣöö bia muɔɔr kun lät kä jäl yɛn i̱ dɔɔr. Ɛnɔnɔ bia wä li̱em ina ŋän yaŋ mɛn mi tutur mi guɛyä mi dee rɔɔdɛ bɔl bereni kä dee nyuur kɛɛl kɛ man. Kui̱ yɛn i̱ gua̱a̱man cɛ bɛ dua̱r yɛ li̱em kam ni tɔ̱rɔ̱ kɛ internet lo̱cɛ. Nhan dhɔl kɔn ca raan i̱ wä dee rɔɔdɛ luäŋ ala ŋän. Bä jiɛn kä jɔp. Bä ɣɔɔk kä gorow. Bä bɛl kä pur bä kɛ wä kɔa bä nyin kä lat. Jiɛn dho̱l nhaani bä nyuur kɛl kɛ maar mi thilɛ duel.